Кашни ҫын телей курма ҫуралать, анчах пурнӑҫра шӑпа урӑхларах та выляма пултарать. Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Никитин ҫамрӑклах пурнӑҫ тути-масине астивнӗ. Апла пулин те йывӑрлӑхсем ветеран ырӑ кӑмӑлне хуҫайман, чунӗ те хытман унӑн. Ҫак кунсенче вӑл 97 ҫул тултарчӗ. Николай Никитин Канаш районӗнчи Ямаш ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шкултан вӗренсе тухсанах колхозра, унтан Шупашкарта ҫар заводӗнче ӗҫленӗ. 1938 ҫулта ҫамрӑка хӗсмете илсе кайнӑ. Икӗ ҫултан ҫартан таврӑнсан тӑван тӑрӑхра бригадирта тӑрӑшнӑ. Ветеран вӑрҫӑ пуҫланнӑ куна лайӑх астӑвать. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнче нимӗҫ самолечӗсем пирӗн ҫӗршыв ҫӗрӗсем ҫине бомбӑсем пӑрахма пуҫланӑ. Ун чухне ӑна Мускав ҫывӑхне илсе кайнӑ. Унта ентеш ҫар хатӗрсем кӑларма тытӑннӑ. Малтан Мускав ҫывӑхне Алабин станцине колхозран лашасем илсе кайтарнӑ. Кайран вара вӑл Ленинградский фронтра ҫапӑҫнӑ, Украинский фронтра ҫапӑҫнӑ. Манпа пӗрле пулнисем ҫук вӗсем. Вилсе пӗтнӗ. Вот эп тарса юлнӑ случайно. Вӑрҫӑра Николай Никитин пӗрре мар аманать. Апла пулин те хӑйне шеллемест. Тихвин хулишӗн тӑшманпа ҫапӑҫать. Унтан иккӗмӗш Украина фронтне лекет. Днепр ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫура паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн ӑна виҫҫӗмӗш степеньлӗ Мухтав орденӗпе чыслаҫҫӗ. Вӑрҫӑран Николай Никитич 1945 ҫулта госпитальте чылай вӑхӑт сипленнӗ хыҫҫӑн таврӑнать. Мӑшӑрӗпе Нина Алексеевнӑпа вӑл пилӗк ача ӳстерсе тӗрӗс ҫул ҫине тӑратать. Вӗсен тата мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсен ӑшшипе пулӑшӑвӗ ветерана ватлӑхра та вӑй-хӑват парса тӑрать. Асаттепе пӗрле пирӗн Витюк кӗҫӗн ывӑлӗ пӗрле пурӑннӑ. Эпир вӗсен патне вара яланах ача чухне ҫӳренӗ. Вӑрмана пӗрле кайса утӑсем ҫулнӑ, ҫырласем татнӑ, кӑмпасем тапма ҫӳреме, кӑмпасем татса ҫӳреме юратнӑ эпир вара пӗрле. Тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑскер паян та ҫирӗп-ха. Хусканӑвӗ вӑр-вар, калаҫӑвӗ ҫыпӑҫуллӑ, ӑс-тӑнӗ ҫивӗч. Ял-йышпа, кӳршӗсемпе хутшӑнать. Ӗлӗкхилле хаҫат-журнал вулать, телевизор пӑхать. Ҫывӑх ҫыннисемпе пӗрле ларса канашлама юратать. Кану кунӗ ҫитессе хӑнана мӑнукӗсем килессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтет ветеран. Вӗсем ыйтсан вӑрҫӑ ҫулӗсене каласа кӑтартма хирӗҫ мар вӑл. Ҫитӗнекен ӑрӑвӑн историе пӗлмеллех тесе шутлать. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика.